Icche mui tomare hoyekkan dol dol hoda sonangai, je hodani juge juge kal esthan pat bodoli geleyo ei hodanir mahattoani bodoli jebar noi. Shoktisali do te, je olode ragor oktot nijore domei rage pare. Ortat sibe olode shoktisali, jibe rag udile male nijore domei rage pare. Kichu kichu manuj agonne ragor somoyot jekke rag udibo monot, ondo onei oi, jiyan bangibar mone hoi siyan bangon, jiyan guribar mone hoi siyan goron. Tahole sibe prokrito shoktisali noi. Kintu jempai bangi no pelenei, hissu no gurinei, olor guri jibe thei pare rag udile male, sibe olode prokrito shoktisali. Poripunno tripti lonei loi banga banga gorot thanayo dol. Otripti monnoi bor prasad rajbarit theleyo hono mane nei, hono sartokota nei. Te ei hodagan tui je hono ekkan tripti lonei loi thana. Jemon kichu kichu manuj agonne sakpat biji biji hono rokom bajaro horocchun loi solon, kichu kichu otto 1 tenga 2 tenga guri joma ragan. Te tara onno manjor sompotti proti lub nei. Jemon kichu kichu manuj agonne, tarar ade haje manuchunor, buluk suluk manuchune jiun tenga poji hamebak ba soy sompotti hamebak, siyani hidikke gurinei hidibak, hikke guri hari anibak, se tale than. Tahole idikke gurinei mane ekkan udahoron sorup bojilungi ai. Te siun manjo sompottiyani hikkuri hari lobak, sidikke sinta loi jigun than, tara jibonani betto. Manuj protistito onar poredi je beboharan goron, siyanoi olode tar asol soritro. Jemon guribo oktot manujor ajol soritro buja no jai hotte. Jekke majon obo, te je beboharan guribo, sekke te buji paribede ta ajol soritroan hejan. Gom na banney, manuchchoi dol bebohar gore nahi harap bebohar gore, te majon ole te buji paribode. Sopol manuchchune ham guri jan, tara bul goron, bul sudran, kintu honodin hal no saron. Siunore hoide sopol manuj. Bul guribak, aro bulani sudrebak tara, ei bulan ar mui ditibar no gurim. Kichu kichu manuj agonde nijore sopol obatte jeinei jei porore huti goron. Te kono kono somoy ogyato bosoto, bul bosoto porore huti gora jai. Te siyan olode bul hoi. Sedokke bul judi gurile, sei bulani sudrebattei tara chesta goron. Mane mui ar edikke bul no gurim ar. Tobu tara sopol obatte haman salei jan. Te Homare ekkan hoda hoyede, osot anondottun pobitro bedona onek gom. Mane poro sompotti mari he he suge tanattun nije duge duge solileyo, duk pebe teleyo, porore hoti no gocche guri siyan dol ekkan ham. Te Benjamin Franklin-e ekkan hoda hoyede, dorkaran ain to ekkan no gore, jekke dorkar puribo, dorkar mujim obo, sekke sorkaror ainan rini no sebo, ta dorkaranoi ajol obo sekkene. Oman olode ikko selo dokke, badolo selo dokke. Jedok bulibatte sebe, sedok mono bidire lagibo sibe. Redwan Masude ei hodan hoye. Senottei hono manjore opoman gorana usit noi. Te podatto biggani Albert Einstein-e ekkan hoda hoyede, "Ei pittimiyan honodin harap manuchunor harap hamanittei dongso no obo. Borong jara harap manujor harap hamani digineyo hissu no goron, tarattei pittimiyan dongso obode."